Telefòn. Siguidónan di Letterik, bon tardi. Siguidónan di deporte en general tambe, bon tardi. Esnan ku ta sigui nos na Hulanda, Europa tambe, bon tardi. I bon bini den otro podcast den kuadro di e proyekto ku nos tin, òf ku nos tabatin, rumbo pa Willemsport, 20 aña letterlik a bai Willemsport. Nos tabatin publikashon den korant, nos tabatin podcast, komienso di podcast, nos tabatin kubrimentu di e weganan di playoff e distrikto di Kòrsou, nos tabatin mas podcast despues, despues pa kulminá ku e kampionato di Karibe di Little League. Nos tin huntu ku nos amigu i kolega Gino Valerian ku tin su saludo i mas detaye. Jeffrey feliz atardi na bo mi gran amigu Jeffrey Martina. Ama bon atardi naturalmente pa tur esnan ku ta siguiendo nos via via tur e plataformanan di Extra. Mi tin ku bisa tambe feliz anochi esnan ku ta sigui nos for di Europa, especialmente esnan na Hulanda ya nos sa ku nan ta hopi ku ta sigui nos. Great, great ku nos ta ei awe, manera Jeffrey bisa pa nos bai a analisá henter e trayekto ku nos ta tin aki pa loke ta Willemsport Little League. Nos por start Jeffrey, nos por start tabata ta un periodo druk pa nos, periodo largu pero satisfecho. Satisfecho, un experiencia unico, e loke mester tabata e cherry riba e bolo cu ta un di nos seleccionnan Rumbo Willemsport, esei no a tuma lugá. Naturalmente, bo no por keda gana gana ketu bai. Nos a gana e último tres añanan, òf e tres añanan ku Karibe tabatin representashon na Willemsport. I no ta fásil, nos tabatin dos bon selekshon. Nos por a mira den e buelta preliminar ku Pabou a gana kuater wega sin pèrdè, Pariba a gana tres wega sin pèrdè i ora di bèrdat riba un fecha memorabel. E djabièrnè ei, e djabièrnè diesnuebe di yüli, nos dos selekshonnan lastimamente kai vensí, pero e pueblo a gosa, nos tambe a gosa i bo ta bolbe bisa, otro bia bo ta gana. Sí. I bo pèrdè, bo pèrdè, bo ta ku eksperensia den bida pa bo bin bèk mas fuerte. Korekto. Di ke laga nos start foi start, kon nos a start, nos a resumí Kon ama henter e proyekto ke a bai e trayekto pa cover e muchanan di Letterlijk di Kòrsou. Dikon nos papia di Kòrsou? Paso den su instante ora nos a sinta nos a reuní nos a disdi ey nos ke bai ya e rason prinsipal ku ta bai hasié ta unu ban rekordá 2004 kaminda ku e aña aki nos hasi binti aña ku Kòrsou a representá Karibe anto a sali kampion mundial na Williamsport. Den kuadro di esei nos di ei 20 aña ban duna mas support n'e muchanan aki mirando manera Jeffrey a bisa tambe ku ultimo tres añanan ku Caribe a representa a bai Williamsport ta Kòrsou ta esun ku a bai 2019, 2022, 2023. Jeffrey nos a start mi ta kòrda ku ku ei kon nos ta bai cover esaki nos a nos a bai bishita e trainernan nos a tin filmashon nos a tuma informashon di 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 tur e e E hungadónan anto tur tres divishon, tur tres liga tambe. Korekto, nos a kubri tur tres liga, pariba, pabou i Willemstad. Nos ta tin nòmber di tur hungadó, kua skol nan ta bai, kon nan a kuminsá hunga beisbòl, kua ta e ekipo ku nan ta simpatisá den MLB, kua ta e hungadó ku nan ta simpatisá. Ke meni un background information inkreibel ku a bai despues den e weganan na Frank Curiel Ballpark, e kuater weganan ku nos transmití i sigui ku podcastnan i publikashon den korant rumbo pa e kandela e weganan di Karibe kaminda nos ta start den e buelta regular bon despues no a resulta no a resulta manera nos a verwagt pero pa mi un eksperensia uniko i bal la pena tin rumor ku otro aña trobe Di Little League aki. Little League aki na Kòrsou i Senior òf ta un dje otro divishon ke men di Keda pendiente. Ta bai bon otro aña nos ta ei atrobe sigur i Extra Digital mi ta. primintí riba mi mes ku nos ta e sigur. Sí, no, sí, ta, ta tur kos ta den Poder man di Dios. naturalmente di, di Romulo de Man, Sí, pero sí, sí. di nos parti, nos bisa nos lo ta e sigur, nos orguyoso di e trabou ku Extra su team a hasi den totalidat. Nos ta bin bek riba esei naturalmente. Podcastnan, despues ku nos a bishita un adornan, papia ku nan, filma e trainingnan, wak ta ken ta e coachnan, wak ku e teamnan ki ta train, ke mi so piando di Willemstad pa riba pa bou, kon nan ta hiba nan trainingnan, kuminsa fula tera wak ta ken ta nan key playersnan etcetera. Nos sigui podcast. Nos prome podcast nos a papia di henter e proyekto Jeffrey ku nos tin kubri, unda nos ke yega etcetera. Anto nos ta tin tambe den un district administrator. E ta tei, nos kuminsá ku esei prome, despues nos a papia un rato over di despues ku e managernan tambe. District administrator ta e persona ku praktikamente esun mas alto di Little League aki na Kòrsou i el a el a duna nos hopi informashon di ei. Sí, e máksimo outoridat ku ta Ernie Floran a splika en detaye kon e kosnan ta kana, ke tu bai poniendo énfasis Little League kòrda bon, nos ta focus riba Williamsport, nos poko riba ganamentu bira kampion, Otro ta focus riba firmamentu, ku mara, ku nara, ku tur eseinan. Pero e parti principal di Little League ta formacion di e hoben. Little League por ta contrario na varios deporte ta pone preto riba blanco ku no ta ganamentu na prome lugar pero e formacion di hoben. Anto esei nos ta nos tur ta perde fe bisto rato pero naturalmente bo tin ku gana si. Correcto. Bo tin ku gana pa pa bo sinti bo bon. Correcto, correcto. Pone den e Parti di filosofia di Little League tambe. E pledge di letterlijk ta para ku gana of pèrdè semper lo mes mi bèst. Esei ta hopi importante. Ja, es ke bo ta imagi gana pero basta bo e bo keda sportief. Korekto, korekto. Durante e kombersashon ku Diego tambe mi ta kòrda bin dilanti ei kon tur e planning ta bai tuma lugá pa ku e weganan di Karibe mirando esei tabata e promé bo bisa praktikamente e highlight pero promé nos ta tin nos a papia di weganan na Frank Curiel pa nos ta sigur tin nan nan ta bai tuma lugá etcetera etcetera etcetera. Duna nos informashonnan klave, mi ta kòrda nos siñor mi bia mas danki pa ta tei presente pa duna nos hopi informashon importante ke mi nos a purba na bin ku mas tantu informashon posibel pa hendenan ku ta sigui nos nan tambe sa mas di Little League i kiko ta pasa aki pa ku Little League. Despues nos a topa ku e tres managernan. Sí. E tres managernan a bini, kada ken a defende nan team. Nan a pone hopi énfasis tambe ku ta bai tin kambio den sentido ku por ehèmpel Jeremy Loco Lucas di pariba di e kambio ta e un dado momento ku El a ku experiencia di pabou, e ta bai pariba kuné i e los diferencia, sigur las un diferencia pa loke ta trata e e playoffnan kaminda pariba tabatin varios aña segun mi bastante sin gana e playoff entre pariba pabou, segun mi ta trata fi 2017, 2018, 2019 bin ariba, 2016 segun mi, si no 2016, 2016 sigur pasobra pariba bai Willemsport, si no 2017, 2018 i nan E seleccion di Pabao a cuminsa gana, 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 gana. Cuminsa sigur ta 2018, 2019, a bin covid, 2022, 2023 y lo a bisa Jeremy Lucas a pone esey bon cla y el a logra esey tambe pa loke ta trata e serie entre Pariba y Pabao. Zaino ta bisa cu tin cauteloso cu e tey, el a haci trabao y el a haci trabao tambe, so el a hunga bon, su team a hunga bon den e Serie di Caribe ke mene e managernan a defende nan mes. Willemstad a bisa tene kuenta por ta e aña aki no ta bon pero e siguiente añanan tene kuenta ku nan i nos ta duna nan rason mirando kon nan minor a desplegá den e playoff minor ku te na ultimo wega ultimo ingenan i por poko nan haña chèns di hunga e wega finalisimo kontra Pabou. Ke mende tin material i e managernan tur tabata sigur di nan mes i loko a Jeremy Lucas a mustra ku el a bin pa gana bèrdat na momento ku Pariba a pasa relativamente fásil pa riba pa bou, ganando wega nan seis nada i nuebe dos. Pa mi bèk n'e managernan Jeff, Kòrda tur a presentá nan kartanan prinsipal. Nan a bisa esaki ta mi asnan ku mi tin, e ta tin despues di e otro timnan pariba ku pabou ka sigui hunga ku bo a mira a resultá ku ta tin mas pitcher. Nan a bin ku mas pitcher aden. A kasa e diferensha naturalmente pa tur dos. Pero nan a bin e dia nan a presentá, ey, esaki ta mi asnan, esakinan mi ta bai kuné, esakinan ta pitchernan pa mi ku ta abri promé wega, di dos wega, etcetera, etcetera. Ke mi nan ta ta a duna un demostrashon ku nan ta bon prepará, nan konosé nan hungadónan den temporada kòrt, periodo kòrtiku ku nan a pa prepará ey. A duna, a lanta tambe naturalmente un un intero un tòg un euforia rondó di weganan di Little League. E sistema ku e tres managernan a defendé, mi ta kòrda ku loke loke Zayn a bisa tambe ta van ey nan punto fuerte ta ta nan team di tékniko. Sí, nan tin un union inkribel, ta nan por nan nan ta pone kos kana. Willemstad, manera bo a bisa, nan a primintí ku lo bin sorpresa i nan ta ta muchu mas mihó prepará. Asina e ora nos a kana. Nos a yega na e weganan eliminatorio lokal, nos a yama nan asina, e kaminda ku e selekshon di Willemstad, e selekshon di Pariba, e selekshon di Pabou a bai enfrentá otro. Ku e weganan manera nan ta programá, ke men di bo a hunga promé Willemstad kontra di Pariba, anto e ta di schedule esun ku pèrdè ta hunga siguiente dia kontra di Pabou. Korekto. Willemstad a pèrdè kontra Pariba, nan a wanta e wega bastante. Ta den di seis inning of di sinku inning. Korekto. Pariba a logra bai leu laga nan y nan pariba haña konfiansa tambe. E siguiente wega tabata fásil pa Pabou kontra Willemstad, esei a kaba den un knockout. Pero e siguiente wega mes tabata e wega kandela, tabata entre Pariba y Pabou. Y einan Pariba ku tremendísimo picheo di e estelarísimo Arsen Silva a gana Pabou fásil. Seis pa nada. Korekto. E. So Pabou sowieso pariba kai afó. Sí. Willemstad dor ku double elimination. Sí. Sali pèrdè kontra pariba, pèrdè kontra Pabou i kai afó. Korekto. I despues Pabou a gana Willemstad i nan mester a topa pariba den e promé enkuentro por bisa. Korekto. I kai vensi seis pa nada ku Arsen Silva tirando un two-hitter den okashon. Sí. E e wega ama nan si bo kuena riba nan mes ta poko wega ku no a sigur ta tin varios wega ku no a impreshoná nos. Un weganan ku hopi base por bola. Weganan tòg ku varios eror. Lo e highlight ta ta naturalmente defensa di pariba ta tin un defensa enorme. Enton bo a menshoná e pitcher Archer ku a realmente destaká sigur bo blanke un ekipo di Pabou. Bo mira kon fácil el a tira, e nomber pa nos a keda hang van hey, he is the man. No, no, Pariba tabata, e nan así mester remarká, Pariba tabata sólido den e serie di playoff ke meni ganando Pabou ku ta nan rival fuerte laga nos bisa. Dos wega. Hopi aña mi mira ku Pariba pasa riba Pabou tan fácil ke meni seis nada e promé wega, nuebe dos e di dos wega, ke meni un rato so ekipo di Pabou no tabata un adversario Etol. Etol, un adversario serio pa ekipo di Pariba. I e di dos wega ta esun ku Max Trappenberg a tira hopi, segun mi ainda tin un aña mas di Little League, tira hopi fácil kontra di Pabou. I fe prome inning kaba e ekipo di Pariba a bai riba kuater nada riba e di Franken ku a bin resulta den kuater karera i nan tur kos tabata kla kaba. Ekipo di pariba a sigui galopia facil y gana e wega di number dos. Te kere ta bon pa si nos pone un highlight dje weganan aki, bo mira tòg riba e screen nos tras ei pasa pa loke ta e weganan local elimination games ka tuma luga na Frank Curiel. Pa loke ta e parke aki bo ta mira e e aki ta e oron si amo. Doblete. Esaki ta esun e doblete. E doblete, e Sí, esaki ta doblete. Net doblete. net riba liña. Sí, bo ta mira akinan pa ariba ta esun ku ta bateando. Right, right ta saka out no mi ta? Sí, sí, Sí. esaki. Vamos, no sa wega nan fe kabesa. Sí, sí. Enton wak kuantu fanátiko. Wak Pero kuantu pa di promé fanátiko. bia, pa di promé bia, segun mi den historia di Little League, hopi bia medionan di komunikashon esnan skibi tabata tene entrevista ku e managernan. Pero e managernan kontra otro bibu aki den durante podcast esei ta No, promé bia, No, promé sí, bia. promé bia sigur. Y tremendo highlights di e e e wega Sí. nan ku nos a mira y stadion di Frank Curiel Ballpark completamente Sí. yen. Sí, un bon Completamente yen. Hopi hende mes Sí. mes pa mira e weganan y reaccionnan tambe ku nos haña Sí. riba nos transmisionnan Sí. pasa 50,000 views pa Sí, un laga, local. e ta bon pa nos pa nos para ketu riba esei, ku e promé transmishon ku nos ta tin E promocion cu nos a bin ta haci, ta prome ben cu nos a transmiti wega di Little League for di Frank Curiel Ballpark naturalmente. E promocionnan cu nos a bin ta haci, e viewsnan cu nos a cuenta ta un cos increibel, e comentarionan cu nos a taña ta ta un cos increibel. Si, si, y mester remarca tambe cu cada ta riba Facebook so, nos ta para wak e viewsnan hoy bia bo tin, bo ta bula 50,000 views riba Facebook, anto bo wak YouTube, YouTube, bo tin un website, 5,000, website cu tur eseinan. Mene por totalisá 75,000 ora bo tin 50,000. E un proyekto sumamente eksitoso, un proyekto bal la pena ku nos lo laga bira un proyekto tradishonal tur aña bèk bini ku e. Sí. I e e loke bo a mustra, demostrá mundu, demostrá Kòrsou sigur ta ku wak un un tipo di transmishon ku bo por di beisbòl ku bo mester hopi kámara ku bo por hiba digital ke men di bo no mester ta da un Manera por ejemplo ta un plan di televishon. Sí, correcto. Pero kuantu hende ta sigui bo? Sí, hopi. Anto nos a papia bon kla ku ainda hopi hende ta sa kon fásil ta e dia pa bo subi subi YouTube. Sí, sí, Ma sí, sí. bisa bo ta wak Little League Extra, anto sinta wak e koi manera ta MLB bo ta wak un pantaya grandi. Korekto, korekto. I naturalmente awor aki segun mi montaña. Television ku no ta smart kumpra mi ke sa. Mane bo di, mane bo di. Smart ta primi bo ta primi bo YouTube, primi riba Extra Curaçao i bo ta haña tur e e partidonan mira, anto fácil. I bai wak nan bèk. Bai wak nan, esei ta importante. Ora bo wak e, ora bo wak e wega bèk trankil i pa e team di maneho naturalmente hopi importante pa bo sinta ketu analisá e weganan, analisá e narashon i e komentarionan ku nos a trese tambe. Ku kaminda mester kambia pitcher no. Sí. I ami ku ta disponé, mi tin ku bisa, di game changer, Sí. bo ta bai mas den detaye durante wega. Sí. Kiko a pasa, anto bo ta antisipá ku e managernan. Mi ke sa Juist, dado bo, momento bo por mes, manehá huntu nos ku a nan trankil. Sí, nos a antisipá un kos, mi ta mira tiene ku ta sigui ta yama un otro na telefòn, anto ta bin kambionan drástiko manera nos a antisipá. Sí, esei ta bèrdat, Jeffrey. Mi ta kere, nos ta kontentu kon tur weganan Eliminatorio local a tuma lugar no solamente e weganan mes riba mes su calidad di wega, nos transmision comentario, pero un mi ke meni un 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 aplauso fuerte pa pa nos tecniconan, cameraman, cuando bo tin cu punch tambe pa bo haña e cameranan cay riba e lugarnan corecto, e angulonan cu nos cu nos cameramennan tabata cu e parti dje wega ta ta un exito local, mi ke meni grandisimo. Corecto, nos a demostra cu Algun personahe tras tras di camera cu por ta, bo no tin nan nomber menciona, cu por ta bo ta pensa cu nan tin experiencia pero nan haci un tremendo trabou. Nos ta pidi ripeticion, gewoon abri ripeticion ta bini, nos ta pidi un otro angulo, e otro angulo tambe ta bini. Corecto, corecto. Ta bini dado momento cu por ehemplo bo gana primera, bo ke angulo dje e camera e tercera, despues bo ta pidi angulo face di primera, despues nan ta pasa tambe Esun di outfield, esun di centerfield ke mira un kos, un kos hopi serio i no papia mes e close up di nos amigo La Cruz ku lo hasi un tremendo trabou. Sí, no, tremendo. Nos ta sumamente orguyoso di ku henter e parti lokal Elimination Games a bai for di Frank Curiel Ballpark, bibi direkto nos ta ta i nos ta ta praktikamente e uniko media ku ta tei ku ta tin tantu kamera asina na e local Elimination Games nan. Mi ta kere Jeffrey por ta tuma un menos ku un break kòrtiku asina aki, nos ta bin bèk, keda pendiente mas tópiko ku nos a papia di podcast Y pa nos bai caba naturalmente cu e gran final di Serie del Caribe. Are you ready to stop justifying the heavy cost of owning your own data center and IT infrastructure? Introducing Colocation Plus by BlueNap Americas. Colocation Plus is a cost effective solution for more data storage, more security, and more flexibility. The best thing about Colocation Plus is that it offers you the 100% uptime guarantee of BlueNap Americas, the most advanced Tier 4 certified data center in the Pan Caribbean region. Now you can finally focus on growing your business. Visit bluenapamericas.com. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis unu tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Nos ta bek, nos ta bek aki den nos podcast Jeffrey. Ma nos a bin ta papia nos di awe, nos ta bai tòg ma resumí henter nos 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 trayekto, nos proyekto di Letterlijk preparando pa pa Williamsport i nos a break down, nos a yega te na weganan lokal elimination games kaminda Willemstad pariba i pabou a enfrentá otro. Mi ta kere despues djei nos a sigui, nos no stòp einana, nos a sigui ke tu bai Jeffrey skibiendo su artíkulonan den korant, postnan riba Facebook i nos a sigui e podcast tambe. Un dje podcastnan hopi interesante ku nos a papia, mi sa si bo ta kòrda ta Edmar Boy Cornelia. Sí, Edmar Boy Cornelia ta e promé hungadó lokal, el a splika nos ku Ayana a splik'é ku e ta e promé hungadó na mundu ku ta bai. komo hungadó, esei tabata na aña 1980 i despues tabata Edmar Cornelia mes a bai komo coach na aña 2019. Esei ta e aña tambe ku e selekshon a bai final i pa despues nan keda nan pèrdè den final. Ke mendi ta un hazaña inkreibel i den e podcast tambe huntu ku Boy nos a papia di e otro personahenan, por ehèmpel tin ku la bai ku Provacia a bai tres generashon. Ke mendi Luis Provacia ta coach di e ekipo kampion na 2004, su yu Alexander Provacia tabata hungadó na aña 2003 i Alexander Provacia Junior a bai dos bia na 2022, 2023. Tin tur esei nos trese bek a base informashonnan ku nos tin. Esei tabata durante podcastnan ku nos tin i Edmar Cornel a bai hopi hopi den profundo e parti di komo coach ku yu, ku mayor, e yunan ku problema, kon duru e trabou ta. Anto te un Hasi diferensha tambe. Hasi diferensha tambe i kon Te un caminda cu scuchando boy bo ta bisa e parti psicologico a psicologo mester bin aden tambe tin cierto camindanan pasobra motibo ta wak ganamento keda corda cu letterlijk ta conta pa formacion y nan tambe nos trece dilanti e parti cu con letterlijk nan no esnan cu la bira por ehempel manager na banco esnan cu la bira inspector di polis of comisario di polis of esnan cu Tin un posishon hopi grandi, por ehèmpel Minister Sentje tambe un letterlijk ku a terminá su MBA awor ke ta sirbi e pais komo minister. No, e karpinté, e mèslá, e hòmber ehemplar, spesialmente esnan ku lo bin bèk, bin duna bèk ku ta coachnan di letterlijk manera Boy Cornelia, hopi ku tin un bon trabou ku ta personahenan hopi hopi klave den e komunidat aki. I mester bisa den letterlijk esnan ku la desviá di un manera of otro, ku a resta serka Floran un tempu na SDKK, mester bisa ku e parti ta minimal. Sí, nan ta hopi sí, esei ta importante. No, no, minimal, minimal. Tin sí, pero nan ta minimal. Esei ta e programa di letterlijk ku ta pone hopi énfasis riba formashon. Korekto. I algo tambe mi ta kòrda kla ku Boy a papia di dje ku ta interesante pa skucha ta e diferensha Entre e lugar un nan ta keda na Williamsport, kon a kambia, e kuminda ka kambia, e weganan loke nan ponga kuné ka kambia. Antes bo tonga por ta ping pong, despues a bia e ge e weganan ku por riba televishon ke ta pikoni. Tambe kon bo por komuniká, ya, e tempu ei bo no por a komuniká ku mayor riba un video call ke ta pikoni. No, bo no por a tende praktikamente di nan mes. I manera bo di Jeffrey, Hopi mayor no tabata bai mes, dus e tabata informacionnan hopi interesante pa bo sigui van con e cambio, con el a desaroya y tambe pa bo haña un idea ta con ta ta tempo y awoki con nos mucha ta ora nan bishita Williamsport. Y tambe con e parti di e parti televisa mundialmente, ESPN y antes finalnan di ABC, con e television ta cubri wega, despues wega, conferencia di prensa, entrevista con gadornan, antes no tabatin esey, ke meni Boy a duna catedra di 1980 compara cu 2019 ke la Correcto. la bay bek Willemsport. Correcto. No, esey ta ta un algo sumamente interesante. Nos a sigui tambe nos a papia ke dos directivanan ke a clasifica pa bay un Caribe Games. Naturalmente tabata Liga Pariba a presenta Chapo van Heineken. Anto di Liga Pabou a bini Eugène Sambo, conoci como Baca. Nos a papia ampliamente cu nan, nan experiencia tocante coachnan. Hungadónan ku nan ta skohe coach, ku nan ta laga e managernan tene input pa skohe, sorry, skohe hungadó, etcetera, etcetera. Korekto, korekto. Sí, tambe ta ta un podcast hopi, hopi, hopi interesante. Nos ta tin un chavo van Heineken ku antes mes a bai un mundial, no di Little League, pero a bai di Senior League, un un hungadó, ex hungadó, ku ta e e style di Little League mes kaminda bo ta Bo ta komo un gadó, anto ora bo bira grandi bo ta bin duna bèk. El a splika detayadamente kon e kosnan ta bai, kon nan a skohe manager, kon nan a skohe coachnan, tur detaye ku mester tene kuenta kuné. Meskos tambe Eugène alias Baka Sambo ku tin un eksperensia amplio. Pasobra Baka aki mi ta kòrda fei banda di 2003 el a kuminsá bai Williamsport. E ta den direktiva sigur mas ku binti aña i e ultimo despues ku. Si, mi ta bai hasi awoki nèt binti. Sí, despues ku Fai, sí, nèt 20. Despues ku Fai ku tabata presidente a bisa ku no, e data subi e no t'ei mas, a pasa e batuta pa pa Jean Sambo. E Jean Sambo tin sigur komo presidente sigur sinku seis aña. Sí, e tabatin eksperensia pa tokante formashon di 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 naturalmente selekshon ku tur e kore pero di otro banda liga pariba ta ta probe bek e e e direktiva ke a sinta ta tin un un direktiva kompletamente nobo ke men haña nan ku un eksperensia pa nan ta ta algu nobo kon ta skohe un hungadó ku tur nan konta nan konta kon hasié diferente tambe kon nan e weganan di di mende draft. Pa pa elimina Korekto, si pa korekto, korekto. anto Sí, sí, djina great, nan sea, hopi ta kòrda esei, si korekto, sí, pa sí. skohe hungadónan ku ta sigui te pa nan kaba na e diestres, dieskuater hungadónan ku nan a keda kuné. Ke mene tabata informashonnan hopi balioso ku hende heva na kon ta skohe hungadó, ta kinan ta tene kuenta kuné, etsetera, etsetera, etsetera. Despues di ei podcast otro tambe ku sa tin nos a papia ku, bo ta kòrda Empire? Nos a papia ku Empire Kenneth Peters, Sí. ku ta den form den e e e e organisashon di Empire. I nos a papia tambe ku ku Payo, nos a papia un ratu promé over di Kenneth Peters, nos a papia kuné over di kon nan ta prepará pa ke Sí, wega. kon nan ta prepará, kon nan ta skohe umpirenan tambe, ku nan ta tene debida kuen debidamente kuenta ku hopi kos, pero Kòrsou ta chikí naturalmente kende konosé tal. Ta p'esei m'a puntr'é tambe e umpire Marcos Camejo ku el a dirigí un wega di minor league tremendo dikon e di no ta tin un dia nan mester a skohe Marcos pero di un manera of otro e por a bini e dia ei. So Marcos Camejo ta un bon umpire ku ta enkargá ku Double A tambe i einan Kenneth Pieter duna mi ta bolbe bisa usa e palabra katedra di dikon si dikon no tur loke ta tene kuenta kuné. Te nos a puntr'é bon ya bo ta bon politico bo mester a defende e e kasonan bon i Payo tambe a bai hopi riba énfasis riba regla i komportashon e mayor. Si, Payo Ferneita tambe katedra. E prome manager ku a bira kampion mundial den e kaso ku Senior League na aña 2002. E ta un meneer di skol tambe, hofi skol, ke mene e sa kon ta lanta, kon ta guia e muchanan, kon ta e parti pedagogiko ku bo ta usa tambe, ke mene un eminensia bo bisa den Little League. Ke mene tur eseinan bo por haña via bo podcast extra digital ke men di. I su pensamentu tras di beisbòl di mucha tambe ku ta hopi importante. Korekto, pai su pensamentu ta otro ke men di pai sita formashon, formashon, ganamentu mester bini den pasado pai a yega hasta kritiká ku ora pai un mucha un hungadó por ta ku mon ke ke pai si bo no por komportá si bo no por bai den direkshon aki Bo ta bo ta keda fo'i seleccion. Sí, Ke men di. i p'e el a stress hopi riba tambe ku mucha mester ponga bala pero un bala honesto ke men di Korekto. gana Sí, sí, sí. pero honesto ke men no Sí, cheat no mester sí, cheat sí, hunga e korekto. bala manera mester ta Korekto, korekto, deportivamente korekto. el a stress masha hopi mes riba esei e parti manera bo ta bisa Sí. e parti formashon dje Korekto, mucha ei. korekto. Esei ta ke men di all around ke men nos a kubri Little League den detayesnan. Anto, bon, Hopi importante ta ku bo por bai wak nan bek, no? Korekto, Esnan ku la sí, pèrdè sí, nan, sí. no stòp di Sí, nan sí, awor sí, aki. sí. Bo ta buska e podcast nan, Korekto. number uno, number dos, number tres, number kuater. Segun mi ta dies te dies, no sé, segun mi sa ki ta dies, ata Sí, dies un. sí. Nos tin ku chèk esei, Nos ta- sigur, nos ta- sigur. Nan ta asina tantu, sí, bo ta, ya, bo nos ta ta pèrdè pèrdè konteo. konteo, tiki, Pero pèrdè bon, konteo, ta tiki. hopi trabou tin pa tur Djaluna bo mes tin hende por a bini aki den, bo tin ku prepará pa bo presentá e podcast i Bo técniconan podcastnan ta ta tambe. bula, podcastnan tambe ta ta bula 30 mil Sí. views ku tur eseinan. Tin podcastnan sumamente Sí, sí, popular. paso. Nos a sigui den nos podcastnan, manager pariba ku pabou, tambe ta unu ku nos a nos a papia kuné. No, promé ke sea e mayornan. Nos hopi ke mayornan bo ta kaya dos mayor. A bini kuater mayor. A bini dos mayor di parti di pabou ta femenino pa colmo nan a bin bisti tur dos na pretu. Sí, sí, tu fala. E manera ta e manera ta uniforma nan ta. A bini tambe dos mayornan di pariba tur dos tene homber anto nan a bisti ku nan shirt di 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 pariba di. Korekto, korekto. Tabata un experiencia great ke mi ta tin un tiki mas men di guy pero tur hende ke ta deportivo el a bai hopi hopi great. Segun mi e e podcast ei a trese un cambio tambe drastico pasobra Durante playoff e asuntonan tabata cayente. Cayente leu fe otro. Anto ora nos a bay por seis, el a bira menos cayente, Sí, cerca di otro, sí, menos sí. cayente. Ke mende e podcast e a yuda tur mayor a splica trankil, Correcto. na mamon su guy, sin rabia, sin nada. Ke mende tabata otro podcast tremendo cu nos a presenta. Sí, manera pa bis'é bon. Di un otro manera pa describié, cada un cu nan opinion, cu nan ta bay mira weganan cu lo bini Serie del Caribe di ei. Nos ta papia di E kantamentu ku ta tin pa riba kanta toka mashopi pa bou ta bisa nos a baila riba dje. Nos a baila riba dje, si, si. Si, nan a kanta djasabra, e djasabra aki nos ta bay wak. Anto ya, e resultado tambe ke djasabra ku nan topa otro, e por anke ta pa di tres lugar. Si, pa bou por a kanta djasabra di. Pa bou por a kanta djasabra di. I ya, ta kosnan ku ta pasa. I mi ta bolbe bisa atrobe ku Bo ta gana, bo ta pèrdè. E mester un refleho den bida, tin ora kos ta bai bon, tin ora kos ta bai ménos bon, anto esei bo tin ku dal un stap atras, bin duru bèk i no keda bou. Bo ta kai, lanta i sigui. Stanley Amos Valentin. Korekto. Vallen en opstaan. Sí, Kai lanta bèk. Sí, korekto, korekto. Otro tópiko interesante ku nos ta tin naturalmente ta nos a papia ku e mayor, e managernan di Pariba ku Pabou ku lo bai topa den Caribe di ei a bini e Zaino mes ta ta afó rap ta esun ku a bini anto rap su prome ekspreshon ta ta algu nos a pone den e promoshon tambe als representando e manager di Liga Pabou rap a bisa nan no tunga pa prime time nan tunga pa un ashetor no a prime flight nan tunga pa gana pa bai Williamsport paso e ke men den Caribe bo gana mi na pa na lokal pero ainda tin un chèns mas den den Caribe. Si, by the way wak un shot di di esaki ta di drone mi ke sa? Si, ese di jazz. Di ariba. Si, si, si. So e center field ke camera por ta dje alta ei. Ke men ta nos tabatin drone riba e ultimo fecha ku A keda masha bunita mes. Sí, Ate, sí. ate shot. Ja, is un Correcto. Mene un cos Camera hopi extra, serio, un sí. camera mas Sí, esey un ta ta. camera Un camera mas mas esey ta ta. Cerca ke mene un presentacion. Nos ta yega, Sí, nos ta yega einan, sí, pasobra nos tin sí, papia sí. ampliamente over di e produccion Sí, sí. di e weganan aki. Nos a papia ku e mayornan tambe, nos a papia ku Little League Foundation. Nos a papia ku Chirino ta tei den representashon pa splika presis ki te pasa ku e weganan, orario di wega, ke ke reglanan ta, kon hende por drenta e stadion, etsetera, etsetera. Nos ta tin tambe Nel, Nel Laurens, ku ta esun ku ta praktikamente yuda Little League Foundation ku organisamentu di e weganan aki, pero e parti pa prepara e tereno. Si, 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 e parti logístiko, Nel Laurens, un trahadó di di cru, òf mihó bisa di di RDK, Refineria di Kòrsou. Ta hasi un tremendo trabou fi dia u ku a inaugurá e tereno ei. Mi no wak ta ki dia a inaugurá e tereno. Segun mi mas o menos 2006, 2007 nei. Kòrda bon. E vèlt ei, si, e vèlt ei tabata bati manda, bo ta para ne tankinan, bati manda kaminda tin e instalashon. E center field bo ta bati práktikamente. Si, bati den center field, manda kaminda ta on play ta wor aki i ta fi komienso Nelly Laurens ta hunto ku Boy Constancia tambe ku tin un tiki brand salú pero ku tabata presente. Juni tambe. Juni, Marsden, tur eseinan e rumannan Laurens di Banda Bou ke meni tremendo trabou tambe. Ta bon pa menshoná nan tambe ku a hasi un tremendo trabou pa ku e totalidat i tambe e Trabou duru. Trabou masha duru mi e trahadónan di Mancamp enkabesá pa Marelva Clementina ku ta un trabou serio tina i Kòrsou a proba ku ta Ta p'esei ta otro aña tin dos atrobe. Ta otro aña tin Sí, organisashon ta ka. tin tin organisashon di kampeonatonan latino òf di Karibe na Kòrsou. Pasobra Williamsport i tambe e e presidente òf direktor regional ku ta pagá nan di hopi konfiansa ku Kòrsou tin tur e infrastruktura ku tur e dirigentenan serio pa organisá e eventonan. Segun mi ta foi 2014. Sí. Bin ariba, dies aña sigui nos Tur aña tabatin, nos tin tur aña nos tabatin. Sí, un dje divishon Un ei. dje divishon Korekto. ei. Hopi bia intermedia, Little League, bo kohe 2014, 2000, sí, nos tabatin dos na 2015, no, tres, 2015, 2019 i 2024 awor aki. Bo Sí. comprende? I tin pais di un manera of otro no ta haña, Sí, i esei ta. no ta haña un pit. Ja, i esei ta bin dor Ta kon bon ku nos ta organisando e eventonan aki, bo ta bolbe haña oportunidat di sigui organisá e siguiente añanan. E vèlt tambe ta ta loke tabata ègt un highlight di e vèlt di Poseis ta ta e lusnan nobo, e led lightsnan ku nan a instalá den pitu ku e kaba djadumingu, tèstnan anochi pa weganan por a kuminsá Sí, e fecha inaugural tambe tèst e Willemsport sin e lus te na Kòrsou aki ta un kos inkreibel. A kuminsá bira sukú. Nan ainda nada, nan puntra dikon no ta sende lus, loga ta pasobra tin bautismo di lusnan nobo ku hasi un impakto naturalmente riba e vèlt aki. Un vèlt nèchi drechá, nèchi di fèrf, limpi, no tin nada di kea over di post seis. Nan a purba tambe ku un scorebord ku den lat ku no a resultá manera nan ke, pero a lo menos nan a purba algu pa tin un scorebord. Sí, i ta dia bintisinko ki tin un scorebord aden. Naturalmente ta den pipeline tambe e Stadion Chirino ku Sí, nos si ta a habla yapa. hasta mañan, si ta habla hasta mañan. Mañan, mañan ku Dios ke. Mañan ku Dios ke lo firma kaminda Fundashon Cirilo Chirino ta pasa e tereno over pa gobièrnu òf mihó CQ Little League pa asina ku ojalá òf por ta den pa otro aña mes e kampeonato di Karibe por keda organisá ei den. Sí, den mi ta kere depende cuanto vamos a pone onderhoud nan tin cu haci, bon bo sa nunca, pero contento ta ora nos tene noticia di minister Steven door cu nan tin pasa e parke di Cirilo Chirino ey. pa mi ta FDDK ta esun ku ta bai ku ta bai ku ta bai maneh'el pero letterlijk ta bai tin su mes parke esei ta koe importante ku tin anto un parke amplio ku ta karga hopi hende nan. Korekto korekto e parke ta karga hopi hende ainda tin posibilidat pa buta tribuna den outfield naturalmente hopi hopi trabou tin por ta pa aña pa otro aña ainda ora nos tin letterlijk atrobe parse no ta kla ainda ku e E parke ei ora bo bai pasea atrobe pero ta bay bira e parke manera antes tabata Electric Ball Park na Stuyvesant. Gino, nos por bai pa algun anuncio comercial? Sí, ta net. Nos a caba cu nos parti podcastnan prome cu nos a bay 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 sa rond op cu e parti di Serie El Caribe ei. Bon pa un anuncio comercial. Sí. Zuiver. Losing critical data to a cyber attack is a disaster for any business. Consider Backup as a Service by BlueNap Americas. It is a cloud based solution that allows you to scale data storage capacity with virtually no limits and paying only what you need. Secure your data with the 100% uptime guarantee of BlueNap Americas, the most advanced Tier 4 certified data center in the Pan Caribbean region. Signing up for Backup as a Service means that your data is always available when you need it most. Visit bluenapamericas.com. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informacion cu bo ke comparti cu nos, tuma contacto libremente na cualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis uno tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inscribi of abona riba Extra Digital. Click y sigui nos. Sí, nos ta bek. E ultimo parti di e podcast aki kaminda nos lo bai direct riba e acontecimento ku a tuma lugar di dieskuater pa 21. Mester bisa e campeonato a pone ekiponan yega dia dieskuater y dia 21 mayoria ta bai, pero e competencia mes e weganan tabata di diesinku cu ta djaluna pasa pa dia 20 cu ta djasabra siman pasa. Sí, sinku dia, sinku dia, seis dia pa nos, seis dia di di production. Bon, pa esnan cu a ta te presente na veld, pero pa loke ta nos team tecnico, Ta for di djabièrnè nan a kuminsá drenta na Poseis, instalashon mester for a drenta truck grandi. Awor ke ku tin e e e e e bista aki djariba bo ta mira e e e bus grandi ei ta ta di extra, ta di extra ku henter nos instalashon. Bo ta imaginá bo kuantu screen ta tin ei den, ei den ta di sintá segun mi sigur sinku hende. Sigur sigur si, sinku hende, sinku hende sigur. Trahando técniconan ei den pa bo trese señalnan naturalmente ku a bini te den bo kas òf den bo planta i man kaminda bo ta ta. Serie El Caribe, nos a yega na djaluna, ta ta djaluna te ku djasabra seis dia, tur dia extra pasa dos wega, ke mende e wega di kuator, e wega di shetor, pero ku antesala naturalmente nos a drenta promé ku e diesinku minüt promé wega, dies promé ku e wega, nos ideanan, analisá sifrasnan, analisá ekiponan. Ma introduciendo ki bo por spera ta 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 asina nos a start cu Serie del Caribe, Jeffrey. Sí, corecto. Despues di e congresia cu tabatin djadomingo, djaluna nos a start cu e prome wega cuator cu tabata, laga nos check e ora e tabata entre Pabao y Sint Maarten. Corecto. Caminda Pabao a pasa relativamente facil riba Sint Maarten ganando 12 pon. Tabatin un pool di Pabao, Sint Maarten y Aruba. Aruba. Sí. Aruba ku lo bira kampeon. E otro pool tabata Y ta bon pa bisa ke e pool di tres ei, kada un ta haña ta un nan, kada un a hunga, a topa kada un ekipo dos bia. Sí, Ke sí. kuater No, wega kuater kada wega. un a hunga. Kuater Sí. wega y e ta gasta den bo picheo naturalmente. Di otro banda bo tin mas wega hunga, e ta pone bo kai den ritmo Mas lie. Den otro pool tabatin e ekipo aki nos a yega e honron, si e tin honron di Naifmar Angela. Honron clave pa center left cu Descomunal. Descomunal contrali y y nan nos tabata anticipa, si bo scucha e transmision nos tabata anticipa cu e pitcher ta dando curva afo, curva afo, curva afo, e batedor ta swing, e ta keda atras bon, pero di un manera afo e ta repe bala. Entonces agusta baha su swing, lo tin honron y esey lo tin un batazo grandi pasobra tin power y esey a pasa. Si e otro pool Bo bisa e pool e pool cu bo a menciona prome Jeffrey cu su mina caba Corsou Pabou a gana Aruba dos bia, el a gana Sint Maarten tambe dos bia. Sí. El a kaba standing kuater nada. Kuater nada, el a kaba. Aruba kaba ku dos dos. Aruba kaba ku dos dos. Sint Maarten no Sint gana Maarten yu kaba wega. ku seri kuater. Kuater keda Ok, eliminá. Sí, sí. E nan bo ta mira ku ekipo di Aruba, apesar ku el a bira kampion, ora e bèrdat Sí. el a sa di hasi trabou i mester bisa den e e nos bai un rato riba final pa nos bin bèk. Den e final tambe ekipo di Repúblika Dominikana laga nuebe hòmber na base. Di otro banda kon ekipo di Kòrsou nan tabata sumamente Den clutch nan tabata. Den clutch. Ke mende ora ora e momento presentá kada be koredó koredó na segunda hit ta kai koredó na tersera hit ta kai. Un picheo un tiki mas fuerte si di Aruba nos no admití esei. Si si na picheo di Aruba m'a mira e picheo ei Fitrin Pan si pasobra e dos pichernan ei ku ta Naifmar Angela i e otro ku ta Esun la sere wega. Ay ayu ayu. E ta un fam. Sí. Un tiki Sí. un tiki. Pero nos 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 lo bin riba dje sí pa ku e parti final di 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 e kampion ei kon nos mes haña. Jairon Jairon Bedoya ta esun la. Bedoya ta e nòmber. Bedoya ta Bedoya tira tres inning kontra di Kòrsou e no a tuma karera segun mi e otro pitcher tambe Naifmar tambe a tira kontra di Kòrsou den e un dje dos weganan ei. Y nan tabata impecabel. Sí, nan Segun mi saqueo na, peli, na ja. bin final of na bin playoff cu era afra que era limpi di cero cero Sí, cero. correcto. Y ta nan tabata e arma cu equipo di Aruba, Aruba tabatin tabatin mester. pa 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 Correcto. pa, pa playoff. Vamos poner asina. Pero segun mi Practicamente no ta nan ta e estelar. Segun mi ta Franca ta estelar, nos no por haña confirmacion of nos no a punta e manager. Segun mi ta Franca ta e E estelar, estelar, si. si. Pero loke ta pool A, Virgin Islands, Republica Dominicana, Kòrsou pariba, Boneiru, Jeffrey, por ta bo por indica, mi sa si bo ta yega na e score ni facil, so bo tin tur cos bon documenta ei. Si, si, si. Nos tin e scorenan cerca di nos aki. Hasta un par di wega un poco arafé cabes mi a caminda u ekipo di Kòrsou pariba a enfrenta Boneiru. E prome wega. E prome wega. E wega despues di apertura oficial ke stadion lata lata. Kòrsou pariba logra gana Boneiru ku score di tres pa dos so. So da. So da. Anto e wega prome Republica Dominicana pasa riba Virgin Island diesshete pa nada. Korekto. E siguiente dia Kòrsou pariba a bolbe hunga. Y den e caso aki un otro equipo cu ta no ta conoci como esnan mas fuerte, cu ta e equipo di Virgin Island. Correcto. Y pabou of pariba lo a gana dos pa un so. Sí. Y nan alarma cuminsa bati bisa So Jesus ta sea, drobe. Ta ki ta pasando aki? Correcto. Anto despues pariba bin contra Republica Dominicana cu ta supuesto ta fuerte un dado momento Republica Dominicana of Corsou pariba tabata gana cu score di nuebe pa cuater. Anto den e ultimo inning e ekipo di Republica Dominicana cuminsa menasa, menasa, menasa y nan a logra nota un total di cuater careda y wega caba nuebe pa cuater. Caminda Republica Dominicana como ekipo di casa tabatin coredor na segunda y tercera, careda di gana segunda, pero pariba a logra gana nan y nan pariba a rosea pasobra Republica Dominicana ta considera un dje favoritonan. Anto nan a gana nan, anto gana nan tambe. Ku ultimo inning gana fácil no, nuebe pa kuater. E nan e ekipo di pariba los i ekipo pariba kuminsá e tin ta trobe di ta di ta gran favorito. Korekto. Ei bende bo bisa ei tur hende mane uu nan ta ei bèk. Nan ta ei bèk. E defensa ta bon, e picheo ta bon, e bateo los kompletamente mane bo bisa. Di mes a mi e parti klasifikashon ariba wak ki ta pasa djabièrnè kaminda nan tin krusa otro. Number un di pool A tin ku topa number dos di pool B anto vice versa. Ke meni un di B ta topa dos di di pool A. Ei nan a krusa ora di number un di pool di di e pool di di Kòrsou pa bou ta Kòrsou pa bou a bai topa Republika Dominikana. Ei nan a bin un semi skaramush. Sí, ei nan promé ke wega kuminsá pasobra ekipo di pabou tabata sólido. Kuater ganá, sero pèrdí, ekipo kampion ku lo a bira kampion despues Aruba nan a gané ku skor di tres pa un i kuater pa tres. I einan prome ke wega a tuma un desishon ku ta bai protestá no ta hunga. Sí, korekto. I ta un desishon laga bisa difisil pasobra loke ta pasa ta no Gino, mi tin eksperensia. komo delegado di delegashonnan eksterior seis bia ku sòftbòl i un bia ku beisbòl. Ta bira hopi difísil, mi no ta kòrda un bia ku nan a deskualifiká un ekipo. E ekipo a hasi su esfuerso. Òf e mester fe pro. Bin e pais anfitrion ku su papelnan laga bisa mas o ménos, anto nan ta hunga, anto hopi bia ku a bini desishon ku nan a keda deklará ilegal, pero e ta despues ku nan a terminá e kampeonato kompleto. Nan a sali kampeon, nan a pèrdè título, pero ku mi ta kòrda ku un ekipo a bini ku papelnan no ta na òrdu, ku nan a saka nan bisa nan rechtsom keer mas bai kas, esei mi no sa ku tin un kaso asina. Sí. Pero e e loke ta hasié ferfel mi ta kere nan pa bou loke nan kier hasi ta nan kier nan kier a demostrá algu. Wak si por sali afó pasobra nan punto ta si laga sigui nan pèrdè anto Repúblika Dominikana bèn final anto por ehèmpel e gana whoever topa den final ei Ta nifiká ku si nan deskualifiká Repúblika Dominikana, ta esun ka pèrdè kontra e final ei, ta e ta bai. Enton nan mes den promé instante no ta bai. Dus nan kier a pone un preshon mustra nan, pero ya, esaki no a keda aseptá pa pa direktiva di Little League. E wega mester a kontinuá. I ei den nan ekipo Repúblika Dominikana a gana ekipo di Pabou fásil, mi ta ocho pa uno. Ocho pa un. Di un manera òf otro tambe nan tabata sumamente oportuno den e promé Kuater kareranan, segun mi ku nan ka unu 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 ei. Ke men di ekipo di Republika Dominikana tabata sumamente oportuno. Ora di bèrdat kada be koredor ku dos out na segunda òf na tersera i tabata kai ku nan tabata den kè den. E ekipo di Pabou a start ku nona estelar, segun mi nan estelar ta Jeverly Felicia. Nan abri ku Lopez, Lopez a wanta basta bon. Jeverly Felicia a bin haña wega, a tuba un karera, a bin haña wega tòg bo bisa tòg. Basta seka. Bo bisa seka, un panada, pero sumamente oportuno ekipo di Republika Dominicana tabata. Di otro banda nos tin Aruba, nos ban pa Aruba, es un Dominicano ocho pa un facil. Aruba contra di Pariba. Pariba, correcto, si. Pariba sali bay seis nada ando. Seis pa nada. También di, ya ta cla caba tabata un djasabra, no, djabierne ta cla pa canta djasabra e ori. Pero un dado momento gana cu score di seis pa nada, Aruba cuminsa bini brabo y un dado momento Aruba a nota si un carrera den un inning. Mi ta acorda ta cua inning, mi tin cu check esey cu ta di dos of ta di tres inning. Aki nos tene na makinan ocho pa uno, diesdos, ate, diesdos pa ocho. Den di dos inning, Corsou pariba nota dos carrera den prome inning, dos carrera den di dos, cuatro carrera den di dos inning, como ekipo di cas nan ta dilanti seis pa nada, seis pa nada, caba dos inning ta bay. E ekipo di Aruba a nota sinku kareda. Dado momento nan a konektá manera un sinku hit sigui nan i e big blow tabata e honron di e catcher Marta. Sí. Sí, ora e tres kareda. Einan ami ta haña analisando e wega un hit, dos, un hit, dos hit, tres hit, e e manager. Sí, seis pa dos. E kuerpo tékniko no a sali mes. Sí. I dado momento a bini e big blow, sinku, seis pa sinku, wega e hopi serka, e manager a sali. I laga e pitcher aden tok, kaminda bo tin un Arsen Silva. Sí. Einan e for para kla pa drenta. El a sera ini, e pitcher habidor ku ta Leuteria a logra sera ini. I despues el a habri otro ini tambe. Sí. El a tuma, el a tuma, El a tuma un el a tuma un karera. karera. Sí, El a bira embasá, shete el a seis, sí. embasá dos koredó ku Arsen Silva bin despues a wòrdu tuma dos nòmber. Sí. Pero akinan tambe meskos kasi pa bou. E estelar ku no a habri kuné, ke bo por kuestioná e habrimentu si òf no, pero e estelarnan tur a wega pèrtá. Sí, sí, esei ta, esei ta bèrdat. No hay e espasio pa nan ta na mesa Sí, lo sí, rosea tambe. biento. Den un wega ku ta un wega do or die, ta un semifinal ke Sí, un sí, mucha sí, bo sí. por bin un tiki nervioso. Sí. Ya e kosnan no kai na nan banda, el a hasi un toke ku e mester Sí. bai primera base ku dos out, Sí, el a korekto, opta pa bai korekto, home. korekto. Kaminda mester pone tag ku hopi kos, esei no resulta, a pone ku einan Aruba bai ariba ocho pa shete, ta un ventaha ku nan no pèrdè Sí, sí. nunka Korekto, mas. korekto. I Despues ta bin e parti ku Kòrsou hay un bon chèns den bòm di sinku, kabes di sinku. Ku kuarto bate batiendo base yen. Ta tin ku un out ku un pitcher a bira un tiki wild tira base su bola. Korekto, Tu no korekto. hit by pitch. Ku ya einan di mala E kai. kuarto bate a check swing, e Sí. bala bai e e hugada e hugada krusial dje wega no. I pa defende e a bisa e manager mester ta stal pa defende nan tambe nan ta nan por bisa bo tambe no. Ma bin ku mester lar ke wega un karera di verschil. Sí. Mene e estelar ta estelar, estelar mester wanta e wega. Sí. Anto pa nos keda sin bati pa nos pèrdè Ku e kere di verschil ei. Korekto. E kere diferensia ei. No cuando bay perde laga bisa ocho pa un Sí. y otro banda diesdos pa Sí, ocho. sí. Ke mende e estelar ku no abri e wega o la drenta komo relevista No tambe ta, no hasi trabou. no ta su dia, anto a tene aden, tuma hopi karera atrobe Korekto, riba na su korekto, man. korekto. Kaminda nos bo analisa e wega. Aruba a tuma Aruba a a tuma ocho kareda usando kuater pitcher, kuidando nan pitchernan tòg pa tira siguiente dia den final. Kòrsou a usa dos pitcher pa tuma diesdos kareda den un wega ku ta do or die e ta e ta e ta e ta Si bo tin usa pitcher, komo manager semper mihó bo kambia un pitcher laga bin tuma slag ku bo laga e pitcher di keda. Bo laga e pitcher di keda ta bisa bo sesa ke. Si bo bin ku un otro nan bisa bo no bo sa laga e keda si si no ta bai pasobra mama hasi kambio pasobra no ta por nada mi ta kambia esun e pitcher ku ta pichando e momento. Korekto. Pasobra e ta risibiendo sla òf e ta perdiendo kòntròl, p'esei ta I hasi kambio riba dje. Jeffrey ta bon pa nos bisa ku nos ta tin opshon. Nos ta tin opshon di un kos ku Jeffrey bin ta bisa kasi tur podcaster nos papia ta puntra tur hende kinan ta preferá un final, un un semifinal Kòrsou Kòrsou òf un semifinal Kòrsou kada un banda anto nan bin topa den den final. Nos a sintié na momento ku djarason laos ta franko. Ta falta un fecha djaweps, pero ta tin un posibilidat einan San Domingo Kòrsou. Esun ku sali number uno, esun ku sali number dos, bo sa ta e topa pariba, pasobra pariba ya ta ta tres ganá, sero pèrdí kaba, ke meni maske pèrdè, sorry, pabou djaweps ya pèrdè mes, e ta keda komo number uno di su pool. Ke si Kòrsou den e kaso aki a pèrdè kontra Repúblika Dominikana, nan a keda number dos, lo bo ta tin un semifinal Kòrsou Kòrsou, lo bo ta tin un team di Kòrsou den final. Korekto. Ami ta, ya. Otro ta prefera otro y ta poco hende mane ami ta prefera Kòrsou Kòrsou sin final nan nos un un hende den final sigur Garantisa. garantisa Garantisa si. Comprende anto pero tòg mester bisa si pa mayoria bia ku ta tin kampeonato aki na Kòrsou ta Kòrsou ta por Kòrsou den Final. den den final esei a pasa na por ehempel intermedio 2014 intermedio 2016 little 2019 senior 2022, no, senior 2023, junior 2023, Kòrsou, Kòrsou, ta hopi great pa nos ku nos mes yena stadion, pero e ta keda un risiko si ku manera pasa na 2015, pa kolmo mesmo ekiponan, den e kaso aki bia pasá tabata Aruba a gana di Pabou, no Aruba a gana di pariba, Aruba a gana di Pabou, anto Republica Dominicana A gana pariba. a gana pariba den e okashon di 2015 tabata identico e loke a pasa aki na Correcto. na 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 2024. Esei naturalmente a cana yega na e gran final di djasabra ultimo, na momento cu ya ama yu Corsounan tur a keda un tiki decepciona pasobra bo ke pa bo pais ta den e gran final. Correcto. Tabata host e henter e torneo ke mende bo ke pa bo pais ta den, esei no ta e caso. Einan a bin topa naturalmente prome wega, tres ku di kuater lugar pariba pabou tabata un show masha bunita kon a kalentá huntu, hasi gimnastiek huntu, hasta nan ke ronga den mes un dugout huntu. Sí, sí, sí. Esei sí, un hòmber den mes un dugout ta leuk. Nos pasia nos ku nos mes akinan, e kos mester keda ta un kampeonato internashonal, nos ta bezig kuné, ke bini esei a lo no bai, pasobra e wega tin su balides, tin premio balido pa di di tres lugar. Ami tambe no a keda den e style, e manera ku nan a kalentá huntu sí. Ku mi mes a saka potret bota riba mi Facebook. Despues di mi un aña mi a post algu di mi mes riba Facebook. Esei tabata great pero pa nan mesun a den mesun dugout si esei esei prácticamente no ta bai. Pero great kon nan a join otro ku nan a trankil ku otro no tin rivalidat fanátikonan anima trankil. Te mende einan no mester ta einan nos mester yega kaminda pariba ku pabou ta bira uno tur dos son pa gana pero gana of pèrdè manera e e filosofia ta bisa tòg tur hende a hasi nan bèst Sin rivalidat ku tur eseinan, ke men ta kosnan ku bo ta spera, pero e no ta kaba, pero e tin ku baha basta si e rivalidat fuerte ku tin. E tin ku sigui baha un tiki mas naturalmente. E ora nos haya despues e gran final, e wega Republica Dominicana. Pabou a gana seis pa dos. Si, Pabou a gana 6-2, Pabou a sali number tres, pariba keda komo number kuater. A bin e wega gran final, Republica Dominicana kontra di Aruba, pero prome ku nos yega nan, nos ke para ketu si na e, perdon, e transmishon. E e comentarionan cu nos ta taña di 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 islanan Sint Maarten, Boneiru y Aruba tabata un cos increibel di hendenan di Hulanda tambe cu nos conoce cu tabata nos haña masha hopi amo haña masha hopi app mes Jeffrey tambe no papia mes di tur e commentsnan si cu ta tin. 2200 com comments. Si, si. Ke mende no no views. Si. Enton wak. 2200 comentario di e wega. Si, anto hende nan su comentario no ta basa solamente riba e Kiko ta pasando durante wega, pero tabata pa eigenlijk duna compliment riba e transmishon, riba e análisisnan ku nos a bin kuné di informashonnan ku nos tin di hungadónan i un sifrasnan ku nos a tin pa papia di for di local games, kiko nan a bati, ki nan averahe ta ta, kon nan a picha, bini wega nei tambe tur dia bisa bo kon el a bati dia promé, kon el a bati buelta promé ku yega semifinal. Nos por a antisipá manera ku e wega na bai muchu mas fásil kiko ta pasa, pero tambe masha hopi reakshon riba e shotnan ku ta tin di nos kamaramennan tabata un kos inkribel kon kontentu e pueblo ta ta i ta great si bo por hasi no solamente Kòrsou kontentu pero bo por hasi Sint Maarten, Aruba, Boneiru asta for di Repúblika Dominikana tambe nos por hasi tur kontentu ku nan imágennan dje muchanan. Korekto, korekto. Tremendo komentario, hopi reakshon, manera mi a bisa di Sint Maarten, di Boneiru, di a Saba Station so mi ta tin un wak sigur ku di mes mi tin mi ex koleganan ku mi a traha huntu kuné na Saba ku Stacia, pero en todo kaso un reakshon total no papia mes di Hulanda ku Dashenko Willems ta aki on the ball, bon nos wega ta akinan ta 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 ocho or, Dunlop. nuebe or, ainda tin wega. Sí. I mean, einan ta seis ora despues, tres ora di madrugá ainda ta keda lantá I nan pa sigui nos. I Dunlop tambe nos mira Sí, tambe ta Dunlop, sigui nos. Dunlop. Pero ta bon pa bisa, Sí, show ku- nan ta dado momento nan ta bisa be rason tambe dikon nan ta Sí, sigui sí, extra. sí, Ke men sí, di ku korekto. e te informashonnan ku nos tin, e Korekto. datosnan ku nos tin, e sifrasnan ku nos tin, Korekto. ta pone ku nan ta bisa no, Korekto. e shotnan ku boso tin extra kamaranan di ku e publiko ku e shotnan Korekto. djoseka Di un adona riba veld. Correcto. Tabata algo unico. Y e preparacion cu ta haci. Awor mi ta mira nos tin 89 mil, so enda sigui wak e weganan, 89.700 views pa loke trata e wega final. Final, wow. Si, ta un cos serio y nan lo sigui wak e por yega. 100 mil. 100 mil. Cu ta un cos hopi serio. Y nos mes, manera ta bisa, mi tin un palabra ta usa, nos mes ta goza nos mes. Si, bo ta para warda y goza. Enda tambe ta goza, pero bo mes tambe mester goza bo mes. Bo mes ta den un gozadera tur ora. Pa bo sinti, pa bo sinti bo bon. Y ya. Ami a haci cu placer, hopi amor, hopi preparacion. Mira aki buki aki na masha por bladzijde. E awor nos man amigo Elmerick semper chistoso, el a puntra mi cu tambe ta DA. Pasobra mi tin esta tan documento. Papiando di documento, ora nos bay afo, mi hay cu bay afo, mi splica caba. Seis biaha e delegacion di softball, un biaha di baseball. Ta un documento asin cu bo ta haña cu tur cos nechi nechi pone, Gino. Nechi, Di file. nechi, di file. So plastic. Ainda trabou cu nan di file nechi asin aki. Anto, bo ta haña nan ta bin, e teamnan latino ta bin un poco, Gino, sorry. Aki bo ta busca, no? Anto cos Sali, ki- sali Pablo Escobar, saca un poco chiquito. Cos ki bira man. No, no, no. Esey si mester di un camino pasobra wak si un delegacion yega, mi a bisa esey caba na comienzo di e transmision, si un delegacion yega, Bo no ta bay manda nan cas bek pasobra nan papel no ta na orde. Ta con ta haci? Anto p'esey durante e e reunionnan con no congresillo, e congresonan cu ta bay tin for di lunanan februari y mart caminda Floran a 68 ta bay ta un caminda cu pagan, ta un caminda cu mester bisa cu pone enfasis p'e teamnan bini cu papelnan na drechi. Sí, bon Pa no documentá. tin duda. Ora di duda, bo no por dura e papel di Kòrsou. No, mi ta Tobia na bisa- duda, Willem Sport a yama meneer di skol di, di, Sí. di, di Tarik Martinez, aña 2003, Sí. puntr'é ku Tarik ta bibi, Tarik tin nan, Tarik den klas, ku ta kuando klas, ku tur eseinan. Ku e Pa da. verifiká. Sí, ku e da. Mester Pero a mi- para les. Sí. Sí, a pasa sigur. E vrouw mes a bisa esei. Sí, E vrouw di pero skol, ta bon pa, detente. pa kuminsá digitalisá mi, es ke bini manda tur kos na fe trempan, bo sa ta ken ta bin manda tur kos fe trempan, bo tin tur kos kla ora yega bo ta djis verifiká, bo ta verifiká, anto bo ta kono nan ta bin por nada ku bo tin laga nan mas ku nan tin 44 aña, nan dunga tòg pasobra nan ta aki, pasobra bo tin tur tur prueba i nana, ta djis ora yega bo ta double check detayesnan pa naturalmente pa wega I nan mi por si si. bisa tambe ku letterlijk a kuminsá ta habri un tiki ku por kita e e e e saus den den sentido ku por ehèmpel Senior League e hungadónan mester partisipá den kampeonato. Bo ta e hungadó den un akademia ta bin picha. Pa komprendé ta tin Big League tambe diesseis diesshete diesocho aña tambe nan a skaf af kompleto. Intenshon ta nan ta bisa pa skaf af òf abolí e parti Senior League tambe esei mi ta mi ta kere den dje. Pasobra te ku diesseis aña mucha ta keda mucha ainda. Ta bini tiki tiki Ku asuntu di grenzen, border tambe nan ta bai un tiki mas kouteloso. Ta bin tiki tiki nan ta abrié, pero ta bon pa want'é si p'e kos keda letterlijk. Bo komprendé? Korekto. No, bon, bon, bon punto trese einan, Jeffrey. Laga nos kue nos punto mesora final. Nos ta bai na e gran final, Repúblika Dominikana kontra di Aruba. Nos hermana isla Aruba sumamente orguyoso di nan. Nan zona un kampanaso di dos pa nada, anto ku un picheo ku un defensa, I mean, ta manera Jeffrey, tur bes tambe ta topikonan ku nos ta papia, Jeffrey ta bisa tene, defense ku pitching ta first thing, ke mester kosnan bo mester tin den un wega di beisbòl, praktikamente bo tin e partido pa 90% ganá, i ta esei Aruba a demostrá, un defensa ku un picheo, i men di. Increiblemente bon. Korekto, korekto. I Aruba tabatin dos kareda, kuater hit, un eror, Dominican Republic sero kareda, tres hit, sero eror. Remarkabel ta ku Republika Dominicana laga nuebe koredor na base kontral na otro weganan i e heruenan tabata e pitcher Naifmar Angela ku e relevista tambe Jairon Bedoya. Nan a tira tremendo i mester bisa ku nan a tira ocho ponche, ke men a saka seis bia tres outs, ta dies dies ocho out bo tin ku saka, ke men di dies out a wòrdu saká dor di defensa. Ke men ta e pichernan a basha tur hende abou, ke men e defensa tambe a hasi un bon trabou. Jairon Bedoya tabata inkreibel, un inning tres ponche, e men a saka tur tres outnan. Sí, i ke men di den kayente, ami a puntra mi mes kon un mucha Asina hoben por drenta ku ora ku henter bo pais ta stens riba bo, pasobra ta pasa yen un out, Republica Dominicana ta home team, henter bo pais i bo koleganan di team ta stens riba bo, kon bo por domina bo nervionan ku bo kontrol? Korekto, anto el a domina batedor 12, 13 i batidor number uno ta peligrosísimo ta e guy ku lo konektá un ku ta tuma verahe altísimo el a ponch'é pa terminá pero dado momento e ekipo di Repúblika Dominikana ta kai den pata p'esei semper bo ta hunga bo ta hunga beisbòl bo tin ku tene wega serka ora bo tene wega serka e tim kontral ta mesun bou di preshon ku bo i men tene wega semper tene wega semper serka anto bon picheo Bon defensa, sobrá ta bin despues. Si MLB ta hunga riba poder, dal un ron masha leu me, bati dos dies, dos dies mes ta bon, esei ta, esei ta nan. Ta nan mester wak ku nan ta paga un hungadó 30 mil, 30 miyon dòler, ku 20 miyon dòler pa bin bati un ron so, bati un kos aki ta otro asuntu. Korekto. Anto si bo stens, si bo stens ku ta asina bo ta bai yega, MLB bo ta yega. No, lubida. Si bo stens ku bo ta bati un ron so, bo bai Republika Dominikana, bai bati porta den kampeonato kòrtiku, 15 ron. Pero un 97 bon ta yega Merca, bon ta yega no mester yega. Manera bo bisa Jeffrey. Bon, esaki ta e análisis ku nos ta tin, e resumen ku nos ta tin naturalmente di pa loke ta letterlijk tur loke nos a cover from scratch ora nos a kuminsá tene e gran final ei. E highlight naturalmente pa nos ta ta e shirtnan di extra ku kombinashon ku ayudo di CTB ku nos a duna shirt gratis pa tur hungadó ku a bin di bishita. Nan coachnan tambe e e t-shirt aki gratis. Nos a bende un par ku e idea ta ta ku lo bo ke rouda fondo pa si Kòrsou gana, Kòrsou tin ku bai, bo por yuda un pòt, trese un pòt pa yuda kubri algun gastu naturalmente di e di e mayornan pa nan biahe pa ku Williamsport. Esei no ta e kaso. Great lo ta awor ku nos ta buskando ke ta bai sponsor moda ku nos por duna e e hungadónan tambe di di pariba pabou hasta Willemstad e shirt aki pa nan keda kuné komo rekuerdo, un rekuerdo ku tin e logo tambe di di Caribbean Games 2024 ke men di nos a sigui traha riba esei pa nos por duna e muchanan ku a partisipá e coachnan tambe pa nan keda un rekuerdo di shirt aki Jeffrey. Tremendo Gino, net mi ta wak kuantu views nos tin, nos tin 4000 views ta bai Y bastante comments, mi ta wak comments nan di mes e sound ta lanta, Gino ta papia aki, e sound ta zona akinan, pero en todo caso, pa mi tabata placer un bia mas, Gino, tremendo combinacion, bo mes sa, Aki nos un ta mira placer. Ethan, e fanatico grandi di Kòrsou ku tambe a risibi un shirt serka nos naturalmente di regalo. Nos cameramannan un trabou sensacional, mi ke mende no tin palabra pa gradisí nan, nos técniconan den den e bus, No tin palabra pa gradusí i Luis Curiel su input tabata grandi pero Ruseño E laatste auto bini hende Sí. Pero Ruseño tambe ta un kos hopi serio den henter e produkshon aki. Korekto. Sí, e laatste auto da kaminda aki mi kier sa no esei No, esaki base ta bashí, base ta bashí. Base bashí. Pero e batedor, e prome batedor den alineashon di e ekipo di Republika Dominikana Te tabata e e ultimo out mester bisa ke ben di esey ta e situacion y pa mi un bia mas un placer y nos ta topa pronto. Great. Claro cu si. Danki publico, danki pueblo. Thank you, danki na bosan. E pitcher, tremendo pitcher, Bedoya. E ta presenta di banda e lanzamento. Swing! Swing den bashi! Strike di tres. Ponche! Aruba! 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 Aruba campeon! Aruba campeon di Caribe di Baseball Little League! Aruba campeon di Baseball Little League! Republica Dominicana. Republica Dominicana ta cay venci. Rubiano ta goza. Nan ta hari, nan ta yora. Emocion, emocion riba tereno. Fanatico ta subi tereno. Nan ta yora, nan ta goza. Aruba pa Williamsport.